lexbar n lxir fell-awen a Leqbayel ara yesseḥmun ulawen-nwen deg ccetwa. Lexbar n lxir yettaweḍ ɣur-wen ɣef lmuja talemmast 205 lmitrat n Radio Monte Carlo. Lmeɣreb. Acḥal d abrid, llufanat ttlalen deg yiḍ. Akka ufiɣ mi ttdawiɣ deg tmurt n Leqbayel. Ur ttlalen ara deg wass, mi yeshel i lqabla ad teffeɣ deg uxxam-is, ad tesɛeddi azniq ɣer uxxam n tmeṭṭut yeḥwaǧen afus-is. Acḥal d abrid, mi ara qableɣ tameṭṭut deg uxxam-is, deg udrar, ulac trisiti, ulac lgaz, ɣef ara nesseḥmu kra n waman. Hedreɣ yeɛni ɣef zik, mačči kifkif tura. Tikwal, ilzem-iyi, mi ara ẓreɣ tameṭṭut-nni, ad ceggɛeɣ ɣer ṭṭbib, ad d-yas. Dɣa netta, mi ara yaweḍ ad yesferfud deg ufrag, ad yaf tewwurt deg uxxam, iwakken ara yekcem ɣer tamuḍint. Mi ara yili llufan ɣef lmeɣreb neɣ deg yiḍ, kulci yewɛer i wid i t-ittrajun. Lameɛna, mi ara sellen i leɛyaḍ-is, ṭṭlam ittuɣal d tafat fell-asen. Lbeɛda, ma d aqcic i d-ilulen. Ass-agi, lmumnin n Sidna Ɛisa deg ddunit irkul, ttɛeggiḍen talalit n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Nnbi Icɛaya inebbeh ɣef talalit-is 700 iseggasen uqbel i yeḍra s imeslayen-agi, inna: "Lǧens ileḥḥun di ṭṭlam iẓra tafat tameqqrant. Tafat-nni tecɛaceɛ ɣef wid izedɣen tmurt yili lmut." Ɣer ass-agi, tafat-nni sɣur Ṛebbi tecɛaceɛ deg ṭṭlam n ddunit. Ṭṭlam ur izmir ara ad tt-iɣleb. Sidna Ɛisa d tafat iceɛcɛen deg ddunit-a, iwakken imdanen ad walin merra, ddnub ad t-fehmen, leɛfu ad t-qeblen, ad ddun s Ṛebbi-nsen. Qbel tafat-nni tura, ad tceɛceɛ deg ul-ik merra. Ṛṛuḥ n Ssid ad iṣub, ad issufeɣ ddnub, ad ikkes diɣen akk leɛyub. Acu-tt tafat? Acu txeddem? Tafat mačči kan tettfeǧǧiǧ imukan n ṭṭlam, lameɛna tettfeǧǧiǧ lefhama n bunadem. Tafat tettekkes lxuf, tẓewwer win iqqimen deg ṭṭlam. Anida tella tafat, tella timerjiwt, illa lefraḥ, illa laman. Di lebda, mi Ṛebbi ixleq igenni d lqaɛa, lqaɛa texla, d tilemt. Illa ṭṭlam ɣef uderbuz, dɣa Ṛebbi inna ad tili tafat, dɣa tella tafat. Ass-nni amezwaru Ṛebbi yefreq tafat d ṭṭlam. Argaz amezwaru i d-ixleq Ṛebbi, yeɛni Sidna Adem, d tafat i iḥemmel imi yesɛa nniya d ṣṣfa n wul. Lameɛna, mi iɛuṣa Ṛebbi, yečča seg lfakya-nni i s-inna Ṛebbi ur tetteḍ ara, Adem iṛuḥ ifer iman-is. Ɣer ass-agi, bunadem idenben iɛuṣan lumuṛ n Ṛebbi d ṭṭlam i iḥemmel wala tafat, alaxaṭer lecɣel-is diri-ten. Acu ɣef illa lxuf di ṭṭlam? Alaxaṭer di ṭṭlam i d-ittuxdem lbaṭel. Anida tella tafat, illa lḥeqq d laman, ulac lxuf. Ɣef wayagi i d-iceɛceɛ Ṛebbi tafat-is deg ṭṭlam n ddunit, iwakken tafat-nni ad tɣelb ṭṭlam, ad yili laman. Yenna-d Sidna Ɛisa: "Usiɣ-d ɣer ddunit, nekkini yellan d tafat, iwakken win yumnen yis-i ur ittɣimi ara di ṭṭlam." Ferḥet, ferḥet a medden di kul ass-a, imi d-ilul umsellek Sidna Ɛisa. Fell-as i xebbren lqanun lanbiya, ɣur-s i tella tasarut lɛaḍima. Deg tmurt n Leqbayel, waqila imeksawen ur ttnusun ara deg berra s iquḍaren-nsen. Ɣef lmeɣreb, ttawin-ten ɣer lḥewc neɣ ɣer udaynin n uxxam, anida ara afen tuga d taseddarit seg lxuf n lewḥuc yetteffɣen deg yiḍ. Zik, mačči akka. Lweqt mi d-ilul Sidna Ɛisa Lmasiḥ, llan di tmurt iqerben tamdint-nni kra imeksawen yettnusun deg yiɛerqyab, ttɛussan deg iquḍaren-nsen deg yiḍ. Imken qeṣṣren lwaḥid, sseḥmawen iman-nsen zdat tmes ay iceɛlen imi d asemmiḍ. "Acu d win?" i d-yenna yiwen deg-sen. Dduqsen akk, alaxaṭer ṭṭlam-nni i ten-iɣummen yuɣal-d deg teswiɛt-nni d tafat, akken i d-yenna nnbi-nni n zik. Ataya ibedd zdat-sen lmelk n Ṛebbi, lɛaḍima n Ssid tfeǧǧeǧ-iten, tezzi-yasen. Dduqsen. Ugaden nezzeh, alaxaṭer ur fhimen ara acu i yeḍran. Lmelk-nni ifehmen lxuf-nsen, yenna-yasen: "Ur ttagadet ara, aql-i wwiɣ-awen-d lexbar lɛali ara yilin i medden irkul, d ssebba n lferḥ ameqqran." Wa imuqel wa. "Acu d lexbar-agi lɛali?" i d-nnan wway gar-asen. Mi ara ken-d-yaweḍ kra lexbar lɛali si mebɛid s tebrat neɣ s uqemmuc umceggeɛ, tferḥem neɣ ala? Yak, lexbar-nni lɛali yettarra ṭṭlam d tafat, yettarra lḥazen d lefraḥ. Lmelk-nni yessefhem-asen imiren acu d lexbar-nni lɛali i asen-d-yewwi sɣur Ṛebbi. Yenna-yasen: "Ass-agi di temdint n Dawed, ilul-awen-d yiwen umeslak, win yettilin d Lmasiḥ, d Ssid." Imeksawen-nni ur fhimen ara. Wi t-ilan ameslak-agi? Seg wacu ara ten-isellek? Ɛni ad d-tekker lmeḥna d umenɣi deg tmurt-nsen? Akken mcawaren wway gar-asen, tafat-nni i ten-d-izzin tzad. Refden s wallen-nsen ɣer igenni, ẓran mačči kan itran, lameɛna igenni yeččur d lɣaci, lmelaykat iḥemden Ṛebbi. Qqaren: "Lḥemd i Ṛebbi yettɛala deg igenwen ɛlayen, lɛafya ɣef lqaɛa gar imdanen iruḍa." Imeksawen-nni bedden s ddhica, ttwaɣelben s lewhama ɣef wayen akk i sen-d-izzin. Bɣan ad ẓren llufan-agi mechuren ɣef ffɣen lmelaykat n Ṛebbi ad ɛeggden talalit-is. Anida-t? Imken ad t-afen deg lburj ugellid. Lmelk yenna-yasen: "Attaya lɛalama yis ara tɛeqlem. Ad tafem yiwen n llufan yettel, yeṭṭes di lemdawed." Deg lemdawed? Deg udaynin yeɛni? Amek akka? Ur uminen ara awal n lmelk deg wayagi. Taswiɛt-nni akken bedden mcawaren amek ara xedmen, tafat-nni tameqqrant i ten-d-izzin texfa. Tafat tuɣal fell-asen d ṭṭlam. "Ayɣer?" i d-nnan, "anida-tt tafat-nni i aɣ-ifeǧǧeǧen? Ɛni texfa alaxaṭer ur numin ara awal n lmelk mi aɣ-d-inna ilul-d llufan-agi imechuren deg lemdawed?" Wissen, ur nefhim ara merra. Lameɛna imeksawen-nni kkren, ruḥen imiren s lemɣawla, ufan d tidet ayen i d-inna lmelk. Llufan-nni yettel, yeṭṭes di lemdawed. Dɣa mi t-walan, tafat-nni n laman tuɣal tecɛaceɛ deg wulawen-nsen. Ruḥen ḥkan-asen i wiyaḍ ayen irkul slan d wayen ẓran, am akken i asen-ittuxebber. Sidna Ɛisa Lmasiḥ yusa-d ɣer ddunit zik i wakken ar ass-agi wid irkul yumnen yis ur ttɣiman ara deg ṭṭlam n ccek ɣef lɛafu n ddnub, lameɛna i wakken ara ttufeǧǧen wulawen-nsen s tafat d teḥqiq n tudert n dayem. Lameɛna igad ur numin ara belli yusa-d Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad yili d ameslak n wid irkul ara yetteklen fell-as, iwumi Ṛebbi lqurn-agi cciṭan isderɣel leɛqel-nsen, i wakken ur tettcerriq ara fell-asen tafat n Linǧil, lɛaḍima n Lmasiḥ yellan d ṣṣifa Ṛebbi. Mazal-iten deg ṭṭlam n ccek ɣef leslak n Ṛebbi, ttilin mebla timerjiwt, mebla lefṛaḥ d teḥqiq n lɛafu n ddnub. Ncallah, aytmaten d yessetma, iḍ-agi ad temlilem s wid ittusawlen si ṭṭlam n ccek ɣer tafat-agi ifazen n Ṛebbi, ad nefṛeḥ s ddukkli ɣef lxir n Ṛebbi i wat ddunit, mi aɣ-d-iceggeɛ yiwen umsellek, Lmasiḥ. Ay imeẓyanen, wtet ifassen-nwen, imi d-ilul ass-agi Ssid-nwen. Qeddmet-as ulawen-nwen icebḥen, Ɣas llufan iwwi-d sseɛd fell-awen. Lfehma i d-iɛelmen deg wul n bunadem tella am tafat ifazen. Imeksawen-nni umnen s Lmasiḥ mi t-ẓran s wallen-nsen. Ittwakteb d iseɛdiyen igad yumnen ulama ur t-ẓrin ara. Awal-agi ila fell-aɣ iḍ-agi, aytmaten d yessetma. Ma neḥseb ayen ḥekkun ɣef talalit n Sidna Ɛisa Lmasiḥ d tamacahut i warrac kan, iwakken ara ferḥen lweqt-agi ur nelli ara d iseɛdiyen ɣef i aɣ-d-ihder Ṛebbi. Amek ara iqabel bunadem tafat n Ṛebbi iwakken ara yesɛu ttḥeqqiq belli ayen ittwaketben ɣef tisin n Lmasiḥ d tidet yesɛan lmeɛna fell-aɣ ass-agi? Yenna-d Ṛebbi deg wawal-is, wid i yi-ttqelliben ad iyi-afen, ma tettqelliben s wulawen-nsen irkul. Yenna-d Sidna Ɛisa, ssutret, ad awen-ittunefk, qelbet, ad tafem. Di lweqt mi d-ilul Lmasiḥ, llan kra imusnawen di ccerq i d-yusan si mebɛid ad qelben win ɣef ɣran di lektub. Mačči deg dqiqa i t-ufan, qelben fell-as aṭas n wussan, steqsan aṭas medden fell-as. Qeblen ayen ɣran fell-as di lektub, umnen d tidet. Dɣa mi qelben s ulawen-nsen akk, Ṛebbi irafeq-iten ɣer win ittusemman tafat n ddunit, Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Mi t-ufan, seǧǧden zdat-s, ṣeddqen-as ddheb, lɛaṭer d lǧawi. Kul tikci s lmeɛna, alaxaṭer ɛeqlen ila sɣur Ṛebbi d ameslak i d-iweɛɛed Ṛebbi i wat ddunit. Kečč a gma, neɣ kemmini a ultma, imken tettqellibeḍ tafat ara ifeǧǧen ul d lfehma-k, imi tettqellibeḍ abrid n Ṛebbi n tidet. Mazal ur tufiḍ ara deg leɛwayed n ddin. Deg Lmasiḥ ara tafeḍ tafat-nni, deg-s ara tafeḍ ubrid n Ṛebbi. Aytmaten d yessetma, mazal kan 6 yyam deg useggas-agi aqdim. Nella f lmeɣreb. Nettraǧu ad iɛlem lefjer n useggas ajdid. Nesɛa deg Inǧil awal n ccira iṣeḥḥan nezzeh. Txedmem mliḥ ma tettarram deg-s ddhen-nwen, amzun di lmeṣbaḥ ilemɛan deg yiwen umkan iṭulmen alamma iban-d wass, ikker-d yitri n ṣṣbeḥ deg wulawen-nwen, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, win ilan d aceɛceɛ n lɛaḍima n Ṛebbi, d ccbiḥa n yiman-is. Ma tqeblem d netta i d-iṣuben ɣer ddunit, yuɣal d lǧetta, izdeɣ gar-aneɣ, iwakken ad aɣ-ifdu, ad aɣ-iferru nekkni d Ṛebbi. Imiren ulamma tellam tura gar wid iqqimen deg ṭṭlam d tili lmut, ulawen-nwen ad ttufeǧǧen s tafat ifazen n Ṛebbi. Ad tfehmem belli sya ɣer zdat tzemrem ad telḥum deg ubrid n Lmasiḥ s laman, s tteḥqiq, s tazmert n Ṛṛuḥ-is deg-wen. Ad tuɣalem s yisem n Lmasiḥ d arraw tafat, d arraw Ṛebbi n tidet. Lmasiḥ d amsellek i d-ilulen, win yumnen yis ad yidir i dayem. Bɣiɣ lweqt-agi mi nɛegged lmulud n Sidna Ɛisa, ad awen-nceggeɛ yiwet tektabt, isem-is Le Premier Noël, s tafransist. Nesɛa diɣen tektabt-agi s taɛrabt neɣ s taqbaylit. Ihi, ketbet-iyi deg nnuba Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ad tessutrem tektabt-agi. Ataya lɛelwan-nneɣ tikkelt nniḍen, nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Sutret tektabt-nni ittusemman Le Premier Noël, akked lḥasab n wussan. Ḥessiset azekka tameddit ɣef lweqt-agi i nnuba nniḍen s taqbaylit, lǧemɛa i d-iteddun i Lexbar n Lxir ɣef lweqt-agi diɣen. Nnubat-agi i snat ttawḍent ɣur-wen ɣef lmuja talmast 205 lmitrat n Radio Monte Carlo, 1467 kilohertz. Dayen ihi aseggas-agi, ur ttut ara ad tḥessisem ass amezwaru useggas ajdid, yeɛni ass amezwaru Yennayer, i Lexbar n Lxir. Ad wen-ibarek Rebbi.